أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N be Ala Taalaa Mansoo tentu la. Mansoo meŋ ye a la duniyaa daa, a la mansayaa daa, a la jondiyaa daa, a la fuwaaroolu daa, a la fentiyolu daa. Waroo danta ate dammaa doroŋ ne bulu. Ala koolaa, feŋ te wara noo la ye tambi Ala. A daafeŋo te keeriŋ. Hani n ka jatoolu mennu bee fo teŋ, i la waroo bee be Ala Taalaa Mansoo la waroolu kooma. Kaatuŋ Ala le i daa. Aduŋ bii, bona hadamadiŋo ka sita wo la, i ko, i kanta malaayikoolu bulu. Woto Gambiya diŋolu, ali dankaniyaa muta, ali laa Ala Taalaa Mansoo la. Ntolu nene naŋ finti ɲiŋ forumoo kono, ŋa kumoo fo meŋ ye a loŋ ko a nene te ke la, aduŋ a nene maŋ tara keeriŋ, n te a fo la. Bari n te nendiri ke la a kono. Nendiroo keta faanoolu ti, i ye muru faanoolu la puru ka a fintindi ali kaŋ. Bari a te soto noo la. Ali a loŋ ko bankoo diŋolu, wolu le taa mu bankoo ti. Bankoo diŋolu, wolu le ka semboo sika ka a dii ali la. Biriŋ ŋa poliisilaa le mu, faa soojarilaa le mu, faa paramilitairilaa le mu, mennu mu Gambiya jaŋ foloo foloo ti, n ka wolu le fo. Kaatu itelu le ka n buutee n na tooɲaa kaŋ. Itelu le ka n muta n na tooɲaa kaŋ. Hani i maŋ kuu ke, i ko i ye luwaa le tiɲaa. I ye luwaa daameŋ tiɲaa, i te wo fintindi noo la ite kaŋ, wo luwaa be maaboo le i bulu, i te a je la, i te a moyi la. Gambiya diŋolu, ali ko n te diyaamu la. Ŋa demokarasi ke le bankoo kaŋ, ŋa a loŋ daa, ali ko n te diyaamu la. Saayiŋ n ɲanta diyaamu la muŋ ne la? Deyo. Ka n daa soroŋ ka caaboo bula, ka kiŋ ka i deyi. Masiiboo be laariŋ kuŋ teemoo kaŋ, suutu aniŋ tiloo. Konkoo be n faa la. Fuwaariyaa be n faa la. Mindoo be n faa la. Kurantaŋyaa be n faa la. Luŋ wo luŋ kuraŋ on and off. Ali maŋ wo kele noo. Ali maŋ wo kele noo. Ali te ɲanta muŋ ne ke la? Ŋa bankoo ŋa a dii ali la, n maŋ a dii ali la feeyaa kamma. Bankoo niŋ i ye a je mansakee ka sii bankoo kaŋ, i ka a dii a la soobeyaa le kamma. Because moo wuli wuli le ka sii ke la, i ka i la ŋaniyo sika ka a yitandi i la ka a fo i ye ko tambi n ɲaato, i ye n na bankoo mara n ɲe. Bari n maŋ i sindi n na bankoo kaŋ ka a fo i ye tambi n ɲaato, i ye n kijoo farandi. Niŋ ŋa wo loŋ ko n te a ke la. Aduŋ doŋ bii fanaŋ n te karte soto noo la moo bulu. Mennu ka i advice muruu kamma, i ye i ɲininkaa. I ka muŋ ne advice dii i la? N be tooɲaa fo la le de. N fele n na suwolu kono. Niŋ ali soolata, ali n na nomba taa, ali ye n ɲini n na suwolu kono, ali ye naa n muta. Kaatu n te nendiri ke la. Meŋ jawuyaata demokarasi kono, wo le mu nendiroo ti kaloo ka peresidaŋo niŋ walloo kaloo kalifaa neŋ. Meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ti, ntolu mu keebaalu ti, ntolu te wo ke la. Sanji 60, sanji 70 keebaa, wo te loo noo la. A ye loo a ka dindiŋ meleŋo le meŋ be sanji 13. N te wo ke la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nte le mu Professor Sanyang ti. Ɲaano Sanyang Catafa Kori. Gambiya diŋolu, ŋa finti ŋa taa ŋa dookuwo ke. Ɲiŋ report buka banku diyaa. Niŋ i meeta report la, i meeta report la, ali faŋolu dammaa le ka naa dama ɲoo report la. Ali ɲanta jee le loŋ. Niŋ report ke tooɲaa ti jee, i ye a ke tooɲaa ti jee, i ye a ke jee tooɲaa ti jee. I be muru la ite faŋolu kaŋ, i ye a yitandi ko i ka meŋ fo tooɲaa nte, i be labaŋ na ite faŋo le muta la report la. Bari m be mansa daani na de. Hani ŋa tara paaraalu ka muŋ ne ke ntolu la. Bari n diŋolu le mu, n dookoolu le mu. Hani n niŋ i maŋ ke sii kiliŋ ti. N ye n na uniform, ŋa n na faanoo sika, ŋa a sidi, ŋa a ke i bala. N na siti feŋolu, wolu le be i bala. Gambia niŋ i ye a kosonsoŋ baake, ka a fo ko kaari mu sii kaari le ti, kaari mu sii kaari le ti, Gambia niŋ i ye a kosonsoŋ baake, m bee ka taa daŋ julu kiliŋolu la. Niŋ i ye wo korosi, niŋ ate, a kotoo maŋ ke, a kotoo maŋ sii doo futuu, woto i se a loŋ ko a kotoo niŋ meŋ be teeriyaa la, wo sii doo le futuu. Wo si ke naata baadiŋo ti. Ŋa wo balafaa soto paaraalu ye baake. Ŋa wo balafaa soto paaraalu ye baake. Wolu le biriŋ ɲiŋ doolu, biriŋ saayaa naata i kamma. Joŋo te kuu noo la jee, Ala ye meŋ laɲini wo ka ke le. Bari a ɲaŋ na ke la fanaŋ, a ɲaŋ na kisikisi la muŋ ne ka a ke, aniŋ muŋ ne be a kooma. M maŋ ɲina de. N hakkiloolu be looriŋ waati waati m be a kaŋ kaatu kuu meŋ buka teŋ ka ɲina a la, a ka koleyaa le. M be a fo la ali la moolu ye, mansa, ali mansa ɲiŋ siyo bee, Fuloo niŋ Manjaakoo niŋ Maali Fotoo, Mandinkoolu ti, m maŋ ali loŋ noo. M be ali la moo bee hake daani na, m be a fo la i ye mansa. Mansakundaa, ŋa jikoo soto baake, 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 baake. I be a kata kaŋ. I niŋ feŋ be finti la le, n na miiroo to. Kaatu kuu wo kuu niŋ i be a bula, i si a miira, i maŋ meŋ loŋ fo, a maŋ koyi i la. Bayoo ka kuu fo a ye seneyaa, i ye a jaayi ka a koyita le. Bari kumoo, moo buka a koyindi noo fo niŋ a la koyiluŋo siita. Ali kana ɲina i la kuwo la. Diyaamoo siyaata ɲiŋ waatiŋ kono, kumakaŋo siyaata, kumoolu fayinta ɲoo kaŋ, fayiŋ faŋo keta ɲoo kaŋ, bari n kana ɲina n na moolu la de. Wandi diŋolu lem. Ŋa i horoma, ŋa i buuɲaa. I la moolu. Ŋa i fulewolu fanaŋ horoma, ŋa i buuɲaa, bayiri i taata le. Alamaa Ala ye yoomal kiyaama, Alamaa Ala ye jee dii i la. Alamaa Ala ye jee dii i la kiilaa niŋ a la saayiboolu horomoo to. Kirisitaanoolu niŋ musilimoolu lemu. Bari butuŋ, hani bii, nte si Ala doroŋ ne daani noo i ye, m be wo le ke la. Aduŋ wo be m bulu le, m be wo ke la le. Inshallah, m be wo ke la le. Yoo, Gambiyankoolu, ali ŋa ke kiliŋ ti doroŋ. Mansakundaa be ɲiŋ kuwo nooma la le, i maŋ ɲina. Kisikisiroo be keriŋ, a be taama kaŋ a ɲaama, i maŋ ɲina. Aniŋ peresidaŋo la liifoo benta ka taa liifoo la fanaŋ. Wo fanaŋ a be kuwolu tardendi la, i ye a loŋ jamaa ka bula a nooma. Jamaa feŋo, jamaa le ka bula i nooma a la. Doolu be nakinoolu saji la jee, doolu be suuwoolu dammaa le ɲimi la jee. Woto wo doo ŋa jamfa wo la. Aniŋ saloo, ŋa saloo kontindi baake. Saloo ŋa wo kontindi Gambia lisilaam bankoolu ti. Haa, kafoo siyaata ɲaa wo ɲaa, kalasi kalasi moo ka siyaa le. A si a tara a maŋ ke peresidaŋo la duɲoo ti. Wo mu taalaalu faŋo la duɲoo le ti. Ali bori jee la, ali jamfa jee la. Ali saloo siyandi a nooma. Wo le mu daliiloo ti, ali saloo siyandi a nooma. Bii ali taa ko la bankoo la porobuleemoo bee be ate le bulu, a niyo bee be ate le bulu bii. Ntolu bee la baluwo be ate le bulu bii. Ali taa ko la, Mansa Talla. Wo taa ko la, m be wo le la de. Bii bankoo niyo bee be ate le bulu. Ali duwaa a ye, ali saloo siyandi a ye. Niŋ a be diyaamu la, ali ka tara a bala. Special advisor to be around the president at all times. Dutano, to be around the president any minute. Tooɲaa foo buka moo la palaasi tiɲaa. Tooɲaa foo a naŋ palaasoo tiɲaa. Alitolu be president advice, ntolu fanaŋ be alitolu fanaŋ advice. So, ɲiŋ ne ka bankoo samba. Niŋ ali ka n na kumoolu moyi, ali maŋ taa niŋ jusoo la. Bari bii NPP, UDP, UDP, NPP, wo mu m bulu porobuleemoo le ti. Sako niŋ i ko i bota UDP le, hani i ye kuma kendoo faŋ, i buka soŋ na ka a lamoyi, kaatu i ka a fo ko i jawoolu lemu. Mais sa meŋ, wo nte kasi ti. Lonbaliyaa la wo nte kasi ti. Haa, sini ka taa sini ŋa naa. Wo nte kasi ti. Ali si jee understand. Haa. Bari ali la information, ali be a bula ntolu le bulu, ntolu le be a dii la, ntolu le be on the ground. Both day and night, ntolu le be on the ground. Alitolu maŋ a soto, ali niŋ moolu si kacaa. Alitolu moolu le ka naa i ye ali ŋomosi ka a ye ko ɲiŋ, ali kana ɲiŋ ka. Doolu si ke jee tooɲaa le, doolu be jee ke la ko tooɲaa nte fanaŋ. Wo fanaŋ bee ka ke. Bari ntolu niŋ ŋa ali pooki dameŋ ka a muta tap. N ka taa le ŋa a je n ɲaa la, n faŋolu ɲaa la. Ŋa muru naŋ. Ntelu ka wo le ke. Ali doolu de ka a fo, kaatu n ye a feŋ, fenke ye a feŋ jana. Ŋa vidéo doo je, ŋa fenkoo je de, itolu ka wo le fo. Ala ali hakiloo fo, Ala ali hakiloo, Ala bankoo, Ala maa sumeyaa la. Ala maa bankoo sumeyaa la, Ala maa bankoo tanka la kataa ma. Ala maa jawoolu kori la. Ala maa jawoolu kori la. Bankoo jawoolu, Ala maa i kori la. Haa. I ye a loŋ président buka wo loŋ. Ate buka jawoo loŋ, bari ate ka moo bee muta ŋaniya kiliŋo le ti. Wo le naa a buka jawoo loŋ. Président la jawoo loŋ, a ka koleyaa le, because ɲiŋ jawoo meŋ ŋa a ɲaa diyaa, a be jele la. Wo bondoo ka koleyaa le. Jawoo meŋ ka a ɲaa yele, a be jele la, a be muyi la, a be jele la, a be bisili la kuwo la. A si a tara tuumoo doo bi jee, jawoo le mu. Bari i te a loŋ na. Wo le naa président buka jawu loŋ. Président buka jawu loŋ de. A ka jawu, a noomalankoo bee muta baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti, because ate buka jawu loŋ. Mennu be a koomoo, wolu le ka jawoolu bondi noo ɲoo kono. Ala ali hakiloo tu, Ala ali hakiloo tu, Ala ali hakiloo tu. Ali la bankoo le, ali ŋa a dadaa, m bee ye saama soto jee. Wo le ɲiiɲaata, ali la bankoo le ŋa a dadaa, m bee ye saama soto jee. Ŋa ɲiŋ ne soto ŋa a fo ali ye. Ŋa extra one audio le laa ɲiŋ kaŋ, n si seyoo soto noo. Inshallah, Ala baraka baake, Ala baraka. Professor. M be ɲiŋ paara dindiŋolu le, ali la ɲiŋ bosi ɲolu mennu ka ali use. Niŋ jii waatoo siita. Yes sir, yes sir, wo doroŋ ne mu. Niŋ i ka a paaso a ko, n faŋ na kuwo maŋ beteyaa bii. I ye taa loo ɲiŋ siloo kaŋ. Wo le driver buka ali samba de, because bankoo diŋolu le be kaŋ fanaŋ kamma de. Moo meŋ ka i baloo tilimbaliyaa, niŋ i ye wo je, i baa niŋ wo te ke noo la kiliŋ ti de. Moo meŋ ka ite baloo tilimbaliyaa, niŋ ite ye wo je, ite niŋ wo te ke noo la kiliŋ ti. Ɲiŋ na niŋ a loota siloo jaŋ, m buka balafaa faŋo soto ali ye. M buka balafaa soto i ye fereŋ. N duŋ te a soto ali ye fereŋ, kaatu ali maŋ a soto. Niŋ ali be m banku diŋo ti. Ŋa n na uniformoo sika, ŋa a sika, ŋa a duŋ ali jaatoo bala. Ali kana a muru, ali ka m mantooraa kaŋ, ali ka n tilimbaliyaa kaŋ. A maŋ ke sila sikanti. Ali ye meŋ bee muta de, ali ye bee bula. Ali ye bula dali juba kam. I ye muŋ ne ke? Ka diyaamu i la bankoo la haajoo la. Ali ye muta kasi ti. Banku diŋo ka diyaamu a la bankoo la haajoo la. A la democracy movement ye meŋ dii a la. Freedom of speech ye meŋ dii i la. Silaŋ luwaa meŋ ntelu banku diŋolu ye meŋ dadaa, ŋa a duŋ ali boyoo kunuŋ, ko ali ye a dookundi n ye. Wo luwaa wo mintoo la, maa bori miŋ? Ali a fintindi n kaŋ. Wo luwaa be miŋ, ali ye wo luwaa samba mintoo le? Kaatu ntelu la luwaa meŋ ŋa meŋ dii bankoo ye, luwaa meŋ ŋa kartoo fayi meŋ na ŋa luwaa londi. Ali fanaŋ ŋa taa fo, Adama Barrow fanaŋ ye taa référendum la baŋ. Ali ye luwaa meŋ, a lafita ɲiŋ luwaa meŋ bukoo be laariŋ ŋa taa référendum la. A fintindi kamma de, a te gaɲee la, a ye wo le loŋ. A te gaɲee la de. A ye a loŋ ko a te gaɲee la de. Gambia diŋolu te a soŋ na la. I te a gaɲendi la. Wo le naa i be a muluku muluku la jee. Niŋ a tara i ye bilifin soto kaŋ. Kaatu bii hani kartoo fayi niŋ a keta bankoo kaŋ, a te gaɲee noo la, a ye wo le loŋ. A be feeroo doo le taama la, silaŋ feeroo ŋa wolu bee ɲaato kuntu le fereŋ. Wolu te duŋ noo la koteŋ. Wo le naa a maŋ soŋ ɲiŋ constitution ɲiŋ bondi la. Niŋ wo nte nuŋ i si a baramoo loo, i ye a fintindi, i ye a samba ko ka taa référendum wo le te wo ke noo la. Hani i ye a ke fanaŋ i te gaɲee la. Wallahi niŋ Ala ye a ke a te gaɲee la, ali te NPP ka ali ye wo loŋ. Hani niŋ ali ye a ke ali te gaɲee la. N ko moo te ali bulu. Ali ye a loŋ ko niŋ ali ye a ke ali te gaɲee la, bankoo diŋolu te soŋ na ali la kumakaŋo danku la. To ali ka ali be forcé wo la ali kaŋ. Ali ka ali be forcé wo la ali banku diŋolu kaŋ, ka i muta diyaakuyaa. Ka a fo i ye luwaa le tiɲaa. I maŋ ɲaŋ na ɲantoo fo la bankoo kaŋ. Ite la ɲantoo meŋ ti i kana fo bankoo kaŋ. I be gas power saŋ na. Kuraŋo be taa niŋ naa la. Kuraŋo be taa niŋ naa la. Fo fadoo ka korooti. I la firiyolu bee be jani la, i la feŋolu bee be jani kaŋ. On and off, on and off. A bee be jani kaŋ. Ali ko n kana woto. Silaŋ Gambia mu buŋ jumaa le ti? Gambia mu buŋ jumaa le ti silaŋ? Buŋ palanteeri nte wala i ye n bulandi wo le kono. Kanto ŋa wo le miira. Ali a jiibee ali faŋ fee. Ali a jiibee ali faŋ fee doroŋ. Kabu sanji 55 la ka naa jii naŋ sanji 28 wala sanji 30 wala sanji 20 kaŋ. Wolu le be bankoo mara kaŋ temboo meŋ to bii. Sanji 60, 70 bee be siiriŋ, i be ali jiibee kaŋ. Mennu dankinaata Ala la, wolu ye Ala muta, mennu maŋ dankina Ala la, wolu be ɲaŋ la bala, a koolaa bee naa ke i bulu problemoo ti. Kaatu niŋ feŋ wo feŋ tiɲaa bankoo la kodoo to, saamee ka a buusi i la le. Ali ye a ke meŋ na, n ko ali Yaya Jammeh taa bee buusi la, ali ye a baŋ. I fele be a ɲininkaa, ali ko fayiloo ɲiŋ filita le. Woto doo meŋ fanaŋ bi naa, ali fanaŋ ye paree wo la. Ali fanaŋ taa kana le. N te ali too soroŋ na, n be tooɲaa fo la, duŋ n be diyaamu la, ali naa n fanaŋ arrest. Ali ye n samba. Ali naa n arrest, ali ye n samba, ali ye n question. Niŋ ali ye n question, we are going. N te ali soosoo la. Bari n si bula luwaa nooma, luwaa ye meŋ fo. Hey, ali bankoo ke kiliŋ ti, ali ye siifataŋ-fansoo bula. Ali bankoo ke kiliŋ ti, ali ye siifataŋ-fansoo bula. Siifataŋ-fansoo be daa wo daa, a bankoo buka diyaa noo. Politicienolu, ali siifataŋ-fansoo bula. Sarakulee niŋ Mandinka naŋ problème soto. Mandinka niŋ Fulani naŋ problème soto. Bari ɲiŋ mansakundaa la a folota wo le la. Kabiriŋ Yaya Jammeh mansakundaa fo ka naa Adama Barrow mansakundaa. N dammaa sobita ɲoo la, n maŋ laa noo ɲoo la, n be siiriŋ, n na koodaalu be sujuriŋ ɲoo la, n maŋ laa noo ɲoo la. Muŋ ne ye wo saabu? Ali politiki maana jawoo meŋ samba naŋ, ali ye a dii nte la, saayiŋ ali ka a ke bondi, ali ko i ka moolu le neŋ. N ka jumaa neŋ? Fo n maŋ ɲaŋ na tooɲaa fo? N maŋ ɲaŋ na banku, n maŋ ɲaŋ na n bee sonda ɲoo kaŋ. N maŋ ɲaŋ na banku diŋolu kunindi la. Meŋ be keriŋ i ye a loŋ. Fo n maŋ ɲaŋ na wo ke? Awa, woto bituŋ Ala baraka baake, n be ali tentu la, n be ali jayi la. N be Gambia diŋo bee tentu la, niŋ ŋa kuma fo meŋ maŋ ɲiiɲaa fanaŋ, n be hakkoolu daani la. Niŋ duŋ ŋa a fo a benta fanaŋ, woto salimu Allahu taala maŋ soŋ deemaaroo ti. Woto n be daŋ na ali ye jaŋ ne. Meŋ naata finti naŋ ka naa kumoo fo ali ye, wo le mu Professor Sanyang ti. N be ali tentu la baake, n be ali jayi la, biriŋ mansakundaa kono, NPP kono, UDP kono, n be ali bee tentu la, n be ali jayi la. Ala baraka baake, Ala baraka. Wassalam. Hadamadiŋo doo bi jee, niŋ i ye a toora, ite ko ka feŋ ne ɲini a kono. A bee ka ke seetaani marariŋo le ti. A be looriŋ i ɲaato, a be batu i la suwo kono. Bari niŋ i ye a soto, ka a samba wo la. N ka meŋ fo ali ye, wo le be keriŋ, aduŋ n ka meŋ fo ali ye, ali ali hakiloo tu a to. Poliisi duu, ŋa wolu tentu le. Paara duu, ŋa wolu tentu. Wo paara si taata waati jumɛn le? Jawol la time paara te keriŋ. Waatoo, fenkoo keta waatoo, a tondi Confederation waatoo miŋ na, i ye Sanda Mori Jawara wolu samba naŋ, waatoo a fanaŋ jaakalita. A jaakalita Sheriff Dibba bulu. A ye Sanda Mori le samba naŋ. After the coup, wo coup d'état baariŋo meŋ tambita, ko i ye Samba Sanyang. A taata ɲiŋ na sandarmooroo la, wo samba naŋ Senegal, a taata Bamako ka sandarmooroo jurumi jaŋ. Wo sandarmooroo biriŋ i naata, a loŋ ko Gambia te sandarmooroo samba noo la. I naata a bondi, i ye a samba, i ye a ke paramilitaire ti. Ɲiŋ police duu faŋo bee karakinoo labanta sawunda wolu to, wo paramilitaire. Gambia maŋ wo loŋ, Gambia mu English speaking country le mu. Sandarmooroo mu French speaking country la, matasilaŋo ti, wo nte ntolu la problème ti. Ntolu maŋ suula wo la. Ɲiŋ bee Gambia be jahasi, a be jahasi, jahasi na doroŋ. Moo maŋ kunnaa feŋ loŋ a la. Mara kendoo maŋ ke noo a ɲaama. Niŋ moo wo moo naata, wo ka a fansuŋ semboo samba a ye a dundi. A ka a ke bankoo régler wo semboo la. A te taa noo. Angaleolu ye haaloo be ali bulu ɲaameŋ, ali be taama la wo siloo le la. Biriŋ Jawara foota siloo kaŋ, wo le tooroo siyaata fanaŋ ma. Because foloo Angaleolu ye ali dii ali siloo meŋ kaŋ, niŋ a bulata wo nooma, doŋ bii ɲiŋ ŋiiriŋaaroo doo te soto politikoo kono. A bee bi taa ɲaama le, a ye ke a ɲaama. Bari biriŋ a fanaŋ ye jamfaa dundi a kono doroŋ, wo le ye ɲiŋ mantooroo sii a ma. Ate niŋ Sheriff Dibba le mu, itelu le bankoo bee taama. Fo i ye mansayaa soto. A naata doo i dunta a koto, ate ɲiŋ Gambia diŋ kiliŋolu le mu de. Ɲiŋ Gambia diŋ kiliŋolu. Ɲiŋ mennu be reportoolu teŋ, ka moolu reportaariŋ teŋ. Wo Gambia diŋ kiliŋolu le mu. Itolu ka sutu jamaalu bee duŋ, i ye a janjandi bankoo tonkoŋ bee la. Biriŋ jaŋ fo Koyina, i suloo be a bee to. I suloo be a bee to. Wolu le ye Jawara niŋ Sheriff Juba kuyaandi. A labaŋo naata koleyaa Jawara bulu, a labaŋo naata koleyaa Sheriff bulu. Kaatu itolu ka wo le ɲini jee. I ye i bee jahasindi ɲoo kaŋ. I maŋ lafi i la mansayaa la, wala i ye i jahasindi ɲoo kaŋ. Ate sulu kiliŋo be taama la, a buka tiɲaa. A suloo niŋ a bota jee, a ka sulu kutoolu duŋ. Ali ali faŋ miira baŋ, ali ye kuwolu jiibee. Banku buka taa noo banku diŋolu kooma. Sembe buka taa noo sembe tiyolu kooma. Niŋ i ye semboo samba i kooma, niŋ semboo canta i bulu, i be muru la naŋ i kaŋ ne. Niŋ i muruta naŋ i kaŋ ne, i maŋ i danku, i la semboo te taa noo fo a ye jii. Woto fo i la semboo ye jii, niŋ a jiita i be muŋ ne noo la? Kaatu ite le ye a ke. I ko i be koleyaa laa la i kaŋ. Biriŋ i ye wo loŋ, i sabata i siita, itolu meŋ ka semboo dii i la, i siita i ye i jiibee. Aduŋ kana i muta ko feeyaa kuu le mu. Ɲiŋ mu tooɲaa kuwo le ti, n ka meŋ fo de. Tooɲaa le mu. I la political career a destroyta de, n be temboo meŋ to bii. Meŋ tiɲaata jee a siyaata de. I be wuli la jaŋ political bureau, saayiŋ tabiyoolu le be keriŋ, i be i la naafuloo kasaari la i bulu. Kenseŋ. I te soŋ na dookuu ke la, ɲiŋ samaa wuleŋ baa kataŋ kono. Jiyo be soo la. A bee mu Sella diŋolu le ti, ɲiŋ meŋ bee be noo Sella diŋolu le mu ti. Hani mennu karanta. Bee ye koo dii i la. Bee la naafuloo kasaari la. Mennu be nooma, wolu fanaŋ be, mennu be ɲiŋ political bureau la kuwolu to, mennu be wo kuwolu to fanaŋ, wolu fanaŋ be sika la, i be feŋ, wolu ka palaasoolu ɲini, i be i la naafuloo le boyindi taa, i be wo le kuwo to. I ye i kontaandi, doo fanaŋ ye i kontaandi. Kontaa ko kontaa naata, i ye a sika, i ye a dii i la. N maŋ a fo wo le be ke la de. Ŋa wo le miira. Gambia diŋo diyaamoo koleyaata, i la diyaamoo koleyaata. Ŋa wo le miira. N maŋ a fo wo le be ke la, n ko ŋa wo le miira. Bii n be wo temboolu to. Kaatu kumandiŋ doo si a fo, call him quixote. Because baawo wolu be temberiŋ, i be feŋ ɲinoo le la. Walla ɲiŋ boss ɲolu mennu ka ali use. Niŋ meŋ si naa tooɲaa fo i noo, i si siyaa ɲaa wo ɲaa, i te siyaa noo la nte ti. Bari bii itelu mu ntelu alifaa ti bii. Bari ntolu le kartoo sika, ŋa a dii i la, ŋa i tambindi. N te kuu noo la wo to. Niŋ ali tallaa mansoo la keesoo, Ala le ye wo palaasoo dii i la. Hani nte lafita bii i ye bo jee, bii i ye bo jee bii. Niŋ Ala maŋ lafi a la, a te ke noo la. Wo de bii be sii jee, Ala maŋ i tambindi a la. Ala le ye i samba jee, a ko i ɲaŋ na ke la mansa ti. Wo to n te muŋ ne noo la wo to, nte constitution meŋ te kaŋ to, ka a yitandi ko n ŋa i faasaa doroŋ, aduŋ ŋa wo le ke. I tarata patiyo meŋ kono, wo la diinoo niŋ a sawoo, puru i ye gaɲee, wo le ntolu bee dundi ŋa n na karte kisoo sika ŋa a dii i la. N maŋ a fo i ye karte fayi tambi la, n maŋ wo fo i ye de. N ko karte fayi foloo, i la ke president first, 2016. N be wo karte fayi. Wo to, hani i la ɲiŋ doo faŋ, a si ke noo, bari kartoo mu sutura ti meŋ ye a loŋ ko secret baa le. Bari nte de hani, nte maŋ a dii i la de, nte faŋ ye a fo le, nte maŋ karte kesoo dii i la, tooɲaa be daamiŋ. Kaatu faniyaa niŋ i ye a fo, i niŋ Ala te diyaa la. Tooɲaa niŋ i ye a fo, a koleyaata i ɲaa kono, i kuŋo ka ɲaa wo ɲaa, Ala si faasaaroo dundi a koto. A ye i la tooɲaa sika, i ye a dii i la. Bari n te a yitandi la ko President Barrow, yaamaraa te i bulu, domorilaalu le be i bulu, moto borindilaalu le be i bulu, ŋaaɲaalaalu le be i bulu. Bari mennu be kampaaɲoo ke la ite ye, puru ite ye i la saama fisoo soto i la patiyo kono, NPP kono, wo mu dookuwo ti. I ye i la legacy, i ye a bee destroy, n be ɲiŋ temboo meŋ to saayiŋ teŋ. I ye kumakaŋo meŋ tinna, i ye meŋ fo, a ye i bataandi de. Finti Gambia diŋolu kaŋ. Nte le ye ɲiŋ fo, n maŋ a fo ko alhaka, wo maŋ tuusi tiɲaa moo ye. Mansa le ka a ke de. Mansaalu ka a ke le, duniyaa daa wo daa mansaalu ka a ke le. APP-nkoolu, ali moo ripootoo bula, nafaa te a la. Ali moo ripootoo bula, ali kana naafuloo ɲini moo ripootoo la. Ali kana bula naafuloo nooma, ali ka moo ripooti puru n se kiilaŋ dawoloo soto noo. Ali a bula. M bee mu banku diŋolu ti. M bee niŋ n na harijewo le mu. Koleyaa wo koleyaa be nte kaŋ jaŋ bii, wo le be ite NPP diŋo kaŋ. M buka a soto ɲaameŋ. Wo koleyaa wo le ka ali duŋ, ali faŋ forcé la, ali ka moo ripooti fo ka moolu muta. Wo doroŋ ne ka ali duŋ a to. Koleyaa meŋ be keeriŋ, wo le ka ali duŋ a to, wo le naa ali ka moolu ripooti, ka moolu muta, puru ali si feŋ soto noo, ali be meŋ samba la ali la dimbaalu ye. I ye dimbaa keɲoo moo seke, i ye a samba, i ye a dundi i wandi diŋo daa kono. Ite ko i ye jii sumaa saŋ, ite ye a dii i diŋo la. A be ke la bulu fenkoo de, Mandinkoolu ko kareerandi simmaa. A be ke la a konoo kono kareerandi simmaa le ti. Mandinkoolu le ye a fo, nte maŋ a fo de. Ali bankoo diŋolu bula i ye firi. Biriŋ ɲiŋ kuwo keta aniŋ bii te, ntelu be lamoyiroo doroŋ ne la. Ntelu buka nendiri ke, m buka feŋ fo. M meeta n na audio la, ali bula i nooma, ali ye i bee kisikisi baŋ. Ntelu ka yaamaroo dii Adama Barrow la. Aniŋ meŋ be keeriŋ, n ka wo le fo a ye, aniŋ poliisoolu. Poliisi kiliŋ te jee meŋ timmata. Aduŋ i ɲaa be poliisoolu meŋ na teŋ fanaŋ, i ɲaa be i la teŋ. Poliisoo bee maŋ ke moo jawoo ti de. Niŋ i taata poliisi duu, wo moo kendoo siyaata i kono le de. Bari niŋ i naata paaraa duu, tilimbaloo siyaata wolu fanaŋ kono le de. Bari poliisi duu, wolu moo kendoo te baŋ na. Bari paaraa duu, wo tilimbaloo fanaŋ te baŋ na. Bari i ka a ke le fo ka loo vidéo kono, ka vidéo play, i ka loo ka a fo ko saama niŋ ali ye a ke, meŋ ke le, bari i ye a loŋ, ɲiŋ fo meeta faŋ, doesn't make any sense. Ite ko karanta le. Ite ko i ye londoolu soto. Ite ko karata Allahu Taala, ite ko karata Allahu Taala la Alkuraanoo la, ko be dookuwo samba la ɲaama. Ite ka naa loo kuwo ti ka hadamadiŋo jaatoo tilimbaliyaa, i ka loo le ka wo celebrate duniyaa bee teema. Kaatu Gambia teema dammaŋ nte, duniyaa bee teema le. Ali taa karaŋ, niŋ ali la sukuuloo maŋ timma, ali ali faŋ jiyaa ali la dookuwo la. Niŋ ali la karaŋo maŋ timma, ali maŋ feŋ loŋ karaŋo to, ali taa ali faŋ jiidi ali la dookuwo la. Ali ke mondiŋo ti, ali ka sunna kasaadi, ali daa muta koridaa meŋ kono, misilime koridaa le mu, n na miiroo to. Woto ali ŋa ke Gambia faasaalaa ti. Ŋa Gambia diŋolu, koleyaa meŋ be Gambia diŋolu kaŋ bii, wo semboo warata de. Bii Gambia diŋolu maŋ feŋ wo feŋ deserve foloo. Mutari niŋ sorondiri niŋ lipari, Gambia diŋo maŋ wo deserve foloo. Konkoo meŋ be ntolu la, feetoo meŋ be ntolu la, baluu koleyaa meŋ be ntolu bulu, karambuŋ jooboyaa meŋ be ntolu bulu, lafitaŋ karaŋ, i maŋ karaŋ noo. Kuraŋo bi taa on and off, both day and night. Every 2 hours kuraŋo bi taa. Every 3 hours kuraŋo bi taa. Every 4 hours kuraŋo bi taa. Ali maŋ jee address noo, ali maŋ bula bankoo la problème nooma, ali ye a address. My friend, ali ko moo mutoo. Ite faŋo be wo koleyaa kono, my friend. Ite faŋo, moolu be wo koleyaa kono, ite ka moo muta daliiloo meŋ na, i faŋo be wo koleyaa le kono. Ite ka muŋ ne ɲini silaŋ kono? Seeku Mbaalo, n be wo lamoyi kaŋ kunuŋ radio to. Gambiyankoolu, m buka, m maŋ a loŋ muŋ ne, 100 wo 100, siidulaa 90 faŋo bee buka a lamoyi. Because niŋ a diyaamu le, i jusoo le ka bo. 100 wo 100, siidulaa 90, i doo te soto la Seeku Mbaalo lamoyi la, because i ye a loŋ ko kuma kiliŋo doroŋ ne ka taa daa kono. A la place kanta kumoo, wo doroŋ ne ka tara daa kono. M be fantaŋ kandiroo ɲaadii le? Niŋ wo nte special advisor to the president of the country. Special advisor to the president of the Republic of the Gambia. Ali i miira baŋ. moyi kuŋolu meŋ bee fota, a maŋ ɲaŋ na a fo la. Niŋ alitolu bi jee. Ate alitolu ko special advisor ma. Duŋ saa nuŋ ntolu buka wo konti. Because wo maŋ karaŋ. I ye a loŋ ko karaŋ ka alphabetical order ka a suutee aniŋ ka karaŋ, i maŋ kiliŋ. London ka wo le fo. N maŋ a fo i be i too meŋ safee noo la, i be i too safee la meŋ na, aniŋ i be letter meŋ karaŋ na, wo nte feŋ ti. Wo mu harijewo doroŋ ne ti. Daa la harijewo le mu wo ti, wo nte karaŋ ti. Wo le be wo bulu. Primary 6 education te taa noo dulaa to. Wo te taa noo daa wo daa, wo te palaasoo mara noo la, wala niŋ i maŋ minista palaasoo dii noo la. Kaatu i te a bondi noo la ɲoo kono, wala niŋ i maŋ wo dii i la. I ye i samba advice la. Diyaamu la, bari i ye a loŋ ko i diyaamoo noo, wala niŋ i ye i samba wo la. Bari i nanta minista palaasoo mara la ɲiŋ bankoo kaŋ, fo duniyaa la. Adama ye i kati ɲaa wo ɲaa, a te minista palaasoo dii la i la. A nata wo dii la i la. Kaatu a maŋ a dii mennu la, a te a dii noo la ite fanaŋ na. Hani a dii i la, i te a samba noo la, kaatu i maŋ a karaŋ. Seeku, m be a loŋ i la i buloo fari. Alitolu meŋ bee bi jaŋ, ntolu bi siiriŋ ka alitolu dondo lamoyi. Ali ka kuma kaŋ fo n ka a bee moyi le. Ali ka meŋ bee fo n ka a moyi le, ali ali buloo talaa. Ali ka meŋ fo n ka a moyi le de. Ali buka feŋ dundi Gambiyankoolu tuloo kono. Adama politikoo, ali ye a destroy a bulu de. Ali ka a fo ko ntolu maŋ kayiti safee ŋa a duŋ a bulu. I maŋ kayiti safee i ye a duŋ a bulu, bari i si dindiŋ a bala, i ye dugu dugu a ye. President buka balaŋ wo la. Hee, kana ɲiŋ fo teŋ, wo tu jee, hani i maŋ wo to fo, hani i maŋ wo to. A ka i la political career ɲaa, a ka a maa le. Gambia mu tulu kiliŋo le ti, n si wo fo ali ye. Niŋ i be i to, i be i to, bari niŋ i bota i to, i ka bo le. Bii, wo le be bankoo bee kaŋ, i be bo kaŋ ali to le. Ali la political career, ali ye a destroy le, ali ye meŋ fo, kumakaŋo meŋ duŋ a daa, ali la partiyo ye a destroy le de. Ali la political career ɲiŋ, pour a ye taa, a be koleyaa la le de. Fo ali ye faliŋ. Fo ali ye faliŋ. Fo ali be radio station soto la baŋ, fo ali te soto la baŋ, ntolu la haaju te wo to. Wolu ka i la naamoolu joo. Ntolu fanaŋ ka n na suu kono naamoolu le joo. Woto ntolu ŋa interest ntolu la naamoolu to, n ka meŋ joo. Bari radio la karoo ntolu te wo ke noo la, kaatu radio le be ɲiŋ bankoo, a be ɲiŋ bankoo kaŋ, a te ɲiŋ bankoo kaŋ, ntolu te diyaamu noo la social media. Ŋa kuwo yitandi Gambia diŋolu meŋ be keeriŋ. Sonka te a kono, fitina te a kono. Bari na political power, m be emphasize la. Niŋ ali ye m maa wo la, ali ye n tooɲee le de. Yaya Jammeh kuu jamaa le ke ɲiŋ bankoo kaŋ de. Mennu ye a ke ali ye, wolu le be ɲiŋ mansakundaa kono de. Yaya fele a be bataariŋ. Ali wuli ali ɲaa kaasi a la. Ali Adama Barrow, ali be tambita. Ali ɲaa be ali ɲiŋ Ousainou Darboe, niŋ a taata Mansa Adama waati wo waati. Niŋ a Mansa Adama waati wo waati de. Mennu be ite Adama Barrow nooma, bee be saŋo naŋ a te Ousainou Darboe yaa. Gambia diŋo be teŋ ne. N ka i yaamari le doroŋ, nte be yaamaroo le dii la, ntolu maŋ ke la feŋ wo feŋ yaamari, maŋ ke la special, maŋ ke la special ti, meŋ ye a loŋ ko n si yaamaroo dii la. Bari n si yitandi la ko Gambia diŋo be teŋ ne. Biriŋ Jawara la jamaanoo la, fo ka naa tuku Yaya Jammeh jamaanoo, fo ite faŋo la jamaanoo la, ɲiŋ ne be Gambia diŋo bulu. Biriŋ i mansayaata waatoo meŋ na, ntolu mennu ye i mansayandi, karte kese 12 ŋa wo le sika ŋa a dii i la, niŋ Allahu Taala mansoo teema, billahi, wallahi, tallahi, karte kese 12 ŋa wo le bondi n na suwo kono, ŋa n na dimbaa bee koo, n taata ŋa kartoo feete Adama Barrow ye. Doo be i nooma jaŋ, hani karte kese kiliŋo, a maŋ a dii i la, a maŋ tu le i ye a soto. Buko bee keta ennemi ti. N na suwo kono loota jee le kaloo ka Mandinkoolu baa neŋ. Kene baa to. Seedu ka naa kaloo ka Mandinkoolu baa neŋ. Ite la mansayaa doroŋ ne wo saabu bari biriŋ i ka ɲete ko Mandinka diŋolu mu ti. Wo le ye a tinna i naata ntolu kaŋ, ntolu Mandinkoolu be jee kaloo la ka m baa neŋ. N siiɲoo. Ntolu faaɲolu fele, i taata Second World War la. I ye bomba keloo ke, i taata naata, sanji kende saba niŋ kari dantaŋ, i bi jee, i seeta naŋ i naata, i ye ɲiŋ keloo meŋ bee ke, i la naafuloo meŋ i ye a bee soto, waatoo kuniŋo maŋ tara semboriŋ baake, waatoo moo fiŋolu maŋ semboo soto noo bankoo kaŋ baake. I ye muŋ ne ke? I ko i be i joo la kodoo meŋ na, i be a loo la Royal Victoria Hospital, i be a loo la wo le to. Wo le mu ɲiŋ Banjul la lopitaanoo baa ti. Ntolu faaɲolu le ye jee, wolu la kodoo, wo le ye jee loo. I taata keloo meŋ na tubaabunkoolu ye, meŋ keta Angalteerinkoolu ti, meŋ keta jee Angalewolu ti, i ye i bondi jee, i ye i ke joŋolu ti, i ye i samba, i ye keloo laa i kuŋo kaŋ, meŋ koleyaata baake. Wolu muruta naŋ bii, wolu le mambariŋolu ye diŋolu be toora ɲiŋ bankoo kaŋ, naafuloo meŋ bee ka taama naŋ i ye n joo a la, ali ye ali siŋo loo, a bee be laariŋ. Corruption, a be rampant anywhere else. Ŋa a donkiri fo m botata, ali te bula la a nooma. Mansa kendoo ka bula wolu kuwolu nooma, a ye fata fata. Bankoo diŋolu la suuloo meŋ ti, a ye i bondi i ye ɲoo kono. I si a seeji jamaa soto. Bari jamaa buka soto noo kijafaroo kono. Jamaa buka manage noo kijafaroo kono. Ali maŋ politikoo karaŋolu loŋ, niŋ ali ye a loŋ ne, ali te ali faŋ toora la. Mennu be i nooma moo muta, moolu le muta, ka moolu le muta, ko i lafita moolu ye deyi, itolu te feŋ fo noo la, i te moo soto noo la. Ɲinnu mennu bee ka diyaamu NPP fenkoo to, i te moo soto noo la i faŋ ye. I buka moo soto noo. Niŋ UDP nkoo loota bii, niŋ a diyaamuta de, niŋ itolu diyaamuta bii, ka i daamu de, i buka i daŋ. Ali la forumolu faŋo jiibee, jumaa le ka taa jee? Ali la forumu, jumaa le ka taa jee? Ali dammaa le ka tara murumuru la ko just mere place, no? NPP to NPP. Niŋ ali ye a je ali la diyaamoo fintinoota doroŋ, ali taata UDP la political bureau le kono, walla i la political fenkoolu kono, tundi forumolu le to. I dewta le, i maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. 26 moo be siloo kaŋ naa, ka naa le, si maŋ ali fee. Fo a be ntolu le tara jee, fo a te n tara jee. Bari niŋ a maŋ n tara jee fanaŋ, n si Ala tallaa mansoo tentu. Niŋ a ye n tara jee fanaŋ, n si Ala tallaa mansoo tentu hani bii. Ali taa campaign laa le ɲiniŋ. NPP, hani bii niŋ referendum keta ɲiŋ bankoo kaŋ, billaahi ali te feŋ wo feŋ gaɲe noo la. 115,000 ali te a soto noo la. Niŋ referendum keta bankoo kaŋ bii, 115,000 ali te a gaɲe noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ tuŋ feŋ na fo i la moolu mennu be i bala, mennu ka ripootoo dii, i be i la political career, i be a tiɲaa kaŋ ne totally. I ye a destroy ne totally. Gambia diŋ leaders ko ka wo muta. I la political career a bee le ka kasaara. Because politician, wolu ka a muta i la palaasoo le, wolu ka a muta ɲiŋ ne kamma na palaasoo kana tiɲaa. Wolu ka a muta ɲiŋ ne fanaŋ kamma, kana a muta ko opposition mu muŋ ti. Wolu ka a muta ɲiŋ ne kamma, maybe a si ke noo, i be feŋ ne ɲini kaŋ fanaŋ. A si ke noo. Ali taa ali hakkiloo la. Gambia feŋ wo feŋ ŋunuta ɲiŋ bankoo kono, i si a loŋ a ka ke tooɲaa le ti. Niŋ a be ŋunuŋ la, a ka tara faliŋ ne, a ka tara falindiŋ ne. Niŋ a taata fo a ye jamboo ke doroŋ, banku diŋo be a loŋ na ko i ye kuŋo fo naa, i ye meŋ fiinoo a falinta le. I ka a bee loŋ ne muŋ ne ka taama. N be temboo meŋ to bii, niŋ meŋ be tooɲaa fo la, i la political career, a jiita 30%. 30%. Banku diŋo be yaakoo dii la. Itolu te wo loŋ noo la, bari ntolu mennu be banta, ntolu mennu be jaŋ n ka diyaamu, ntolu ŋa a loŋ meŋ ka taama. N ka meŋ moyi fanaŋ n ka a loŋ ne. Adama ye buloo jindi. I ye buloo sika santo, a jindi naŋ duuma. Kana i la moolu danku. Ɲinnu be kasaara kuwolu to. N meeta ɲiŋ fo la i ye ne. N meeta ɲiŋ fo la i ye ne, ŋa a fo i ye ne fo n bataata. I maŋ danku. I hakkiloo tu. Alifaa le mu i ti. Alifaa ka buuɲaaroo le ke. Alifaa maŋ ɲaŋ tiɲaaroo ke la. Tiɲaaroo keta daa wo daa, a buka dadaa noo. Motoo niŋ a tiɲaata fo a ye samba panel beater soolu yaa. Wo panel beater wolu le be a teki teki la, bari i si a seendi noo ko tubaaboolu ye a ke ɲaameŋ. Tooɲaa fanaŋ be wo le ɲaama. Niŋ i ye a tiɲaa, puru ka a tembendi a si tooɲaa yaa to, a ka koleyaa le, i la moolu finta naŋ ne. Siidi Njie ɲolu finta jaŋ ne, i kumoolu be tabara. Siidi Njie, wo nte ite maakoyilaa ti. Wo nte ite maakoyilaa ti suutoo to, wo nte ite maakoyilaa ti tiloo to. Wo te a ke noo la. Gambia diŋolu ye wo loŋ ne. I ye meŋ loŋ, niŋ wo ka naata, a ka a bala palaasoolu bambula, a ye ite faasaa, a te a noo la. A te a noo la. A ka i dimo le. At this moment, A ye feŋ wo feŋ doo, a ka ite demold le. I la politikoo a ka a demold le. From top to down. Bari silaŋ ɲininkaaroo mu meŋ ti Gambia diŋolu bulu, n ka meŋ ɲininkaa alitolu bulu silaŋ, walla n ka meŋ ɲininkaa mansakundaa bulu silaŋ, i te n kijoo farandi noo la. A te noo la. N na democracy n be wo le emphasize kaŋ. Freedom of speech n be wo le emphasize kaŋ. N ka n na naamoolu le joo n na bankoo kaŋ. N ka n na dindiŋolu la karammuŋo joo n na bankoo kaŋ, a bee be naamoo le kono. N ka n na dindiŋolu la study fees faŋ, n ka a bee joo bankoo le kaŋ. I ka maani bootoo meŋ saŋ, dalasi 1800, i ka i la naamoo le dundi a kono, i la naamoo be a kono jee le. Hani niŋ a tara i be a maanoo domo la, i ye naamoo joo mansakundaa yaa le. Kaatu wo bitikoo meŋ ka jee, wo bitikoo meŋ ite ɲaa be a la jee, wo bitikoo a ka juuti joo le. Saŋ wo saŋ, a ka mansakundaa ɲakalankoo joo le. Aduŋ ite meŋ ye maani bootoo saŋ dalasi 1000, dalasi 800, i ka i la koyiraa joo le. Saŋ wo saŋ i ka i la koyiraa sika le, i ka a joo. Muŋ ne ko n ka alitolu balindi wo la? Alitolu niŋ ali la dimbaalu be jikiriŋ wo la, n ka ali balindi wo la, ali ka wo le domo. Meŋ ka siyo seneyaa. Niŋ i ye wo bali senoo la, saama ite be tiyo domo la le. Meŋ ka tiyo seneyaa ite ye, niŋ ite ye wo bali tiyo senoo la, saama ite be tiyo domo la le. N na diyaamoo fo ŋa a fo de, fo n si diyaamu bankoo kaŋ. Kaatu nte moo neŋ na, bari n na ɲantoo ye meŋ dii n na, niŋ ŋa a tara Gambia ye luwaa le soto a be a buloo kono. Aduŋ luwaa le meŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu la kaŋo le ye a londi. N maŋ a miira ali si a ɲaatali moolu la ka moolu arrest. Kaatu i ka i arrest le jumaa le kamma? Ko moo le maŋ a loŋ, moolu le maŋ a je, moolu le maŋ a moyi. Duniyaa baloo faŋo muumee wo bee kono. Mansa kaŋ faata ɲaa wo ɲaa, ka niŋ i la banku diŋolu kijoo farandi. I ye koleyaa meŋ be laariŋ i kaŋ, wo dammaa dunoo ka ɲaŋ nte kaŋ. Ɲiŋ feŋ daajawoo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, wo dunoo ka ɲaŋ nte bulu. N be wo miiroo la, n be wo koleyaa niŋ a la tooroo kono. Marseolu be koleyaariŋ, feŋo bee be koleyaariŋ, kuraŋ te soto la bankoo kaŋ. Jii kende te soto la bankoo kaŋ, moolu be kuwo la karoo bee la, ali ka naa wuli la, ali ka taa moolu le arrêté, ali ka i maabo. Jumaalu le ka wo moolu arrêté? Wo polisolu meŋ ka moolu arrêté, bee mu la suwolu le kono, Gambia diŋolu le mu. Niŋ a tara itelu sonta ko, itelu mu Gambia alansara diŋolu le ti. Kaatu Gambia diŋo niŋ Gambia alansara diŋo maŋ kiliyaa. Gambia alansara diŋo, wo le mama 7 bota ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari Gambia diŋo, wo kara kiliŋo naata la, kara kiliŋo wuluuta jaŋ. Wolu le mu Gambia diŋolu ti. Alansara diŋolu mama 7 le bota ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu le mu ɲiŋ bankoo diŋo ti. Wolu le si la bankoo faasaa noo fanaŋ a ɲaama. A tara ɲoo saba te a kono. Ali ŋa ɲoo kalamuta. Ali a fo mansa ye ko a niŋ moolu ye ɲoo kalamuta. Billaahi, bii n be temboo meŋ to, bii n si n kali Ala la. Bii a boyita, meŋ bota a kunna bii. Hadamadiŋo meŋ bota a kunna bii, mennu ye a support noo, bee bota kooma bii, tari bii. 100 100 siidilaa 30 bee bota a kunna bii n be temboo meŋ to. 100 100, a la politikoo tiɲaata siidulaa 30 la. N be temboo meŋ to bii, bii. Biriŋ n ye kumoo sati ka a fo. Ite maŋ politicien soto. Ite maŋ maakoyilaalu soto. Ite ye kodi domolaalu le soto, ali ko n te jee fo la. Ali kodi domolaalu le soto ko n te jee fo la. Meŋ ka ite report police, ite niŋ wo te ke la ɲaa kiliŋ ti. Ali si naa ɲaa ɲoo je. Fo baadiŋ ne, fo dogo le, fo kotoo le, fo barindiŋ ne, ite a je la ɲaa la. A si taa i ye i report police le yaa. I ye luwaa sika i ye a ke bulu teetoo kono. I naa yaayi, i ye naa i ko kaari, naa naŋ, n suulata i la le. I ye kuma le fo social media, meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, i ye bankoo le tooɲee walla i ye luwaa le tiɲaa. Ali fanaŋ, m meeta baluu la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Moo miŋ si sanji 70 soto, wo nte dindiŋ ti bii. Mansa saba bee loota ɲaa la, a bee fintita ɲaa la, n ye a bee je. Kabiriŋ Queen Elizabeth be naa ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ 1960. A tara m be karambuŋo to, m be karaŋo la. My dear friend.